Nimbag bigat tayo amin apo. Kakailyan. Kaspang rambak iti bulan dagiti bulan ti literatura dagiti Ilocano. Padasen tayo timang basa iti may sa adaniw iti inaldaw iti unos dito a bulan. Kinapudno na iti kumakalman Abril 1 ngayon awan ti tiyempo tayo kapo iti sabali pa ipakasaknan. Ti umuna adani babasahin tayo kat manipod iti Biblia. Ti baruan ng bagada magbiblia Ilocano Popular Version manipod iti dagiti Salmo kapitulo 10 napauluan dayto iti kararag a pagdawat iti tulong. Umawag ken ka uwapo sa laknib ko denggem kadi ti asog ko no dinak ipangag maipadaak kadagiti bumaba ti lubong dagiti natay dingkenak kadi no masugak at tulungan nak iti nasantuan na templom si tatag-ay dagiti imak di nakadi iraman na dusayan kadagiti nadangkes ken kadagiti agaramid iti saan anaimbag dagito yatat tao nagsauda kunamlan no gayem bida ngem napnomet iti gura ti puso da dusaya mida gapo iti naramida gapo iti amin na dakes agapuanan da wen dusaya mida gapo iti aramida ipaay mo ti rumbeng nga dusa da di da ikan kano ti inaramid wen no gapuanan ni Yahweh iti kasta dusaya nanto ida ket agnanayon ti panagsagabada itaydayaw yu ti apo tempangag na ti panagdawat ko iti tulong na ni Yahweh ti pigsak ken kalasag ko ken kuana isaad ko ti panagtalek ko tinulungan nak isot gapunang agrag-uak agkanta kadagiti himno a pagdaydayaw ken kuana ni Yahweh ti pigsa dagiti tattao na salakniban ken isalakan na ti ari a pinili na isalakan mo kadiyo apo dagiti tattaom ket bendisyon na mida isuda ako kuam sika kumati pastor da ket agnanayon nga iwanam ida. Diyos tagina po.